I lenei taeao paia, taeao manino, ia ua lava le folauga Samoa e le atunuu pele, ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu. Ia aua foi le tapuai faafogafoga, le sila maimoa a oe Samoa, le atunuu potopoto. Se ua malo le folau, ua malo le pale, ua faamalo le malaga Samoa, foi le viiga i le Atua, lenei ua tatou toe feiloai. I le amataga o lenei vaiaso sa Samoa e aua foi le ta polokalame faifaipea o Papalii lenei la outou auauna aemaise o motugaafa ma manatu faatamapaua ae le polago Samoa e ou te momoli atu ai le logo i lau tapuai, i lau tapuaiga, a, i maota ma laoa, ia aemaise o so o se mea lava Samoa e, i so o se matavao o le lalolagi nei, ae a le tapuaiga i fanua, i nai o tatou tuaa sinasina ma nai o tatou matua o lele o lo o latou po pea le fala, ula le iulā, tuitui le mulipapaga Samoa e, a, mo latou fai pea le faiva o tatalo i le Atua o Sapaota aua le sailiga malo a tama fanau o le atunuu. Ua le gata i fanua i le tofia oe ma aʻu mai le Atua o Sapaota, ae o so o se atunuu o le lalolagi. Lele ua taape i ai le paia ma le mamalu o Samoa potopoto e saili manuia i le latou sailiga malo, le galuega fai lea nai o tatou tuaa sinasina. I lea aso ma lea aso ma lea aso Samoa, a, e le mafai lava ona faagaloina e le ta polokalame le ofo alofa ma faatalofa ma le agaga o le faafetai. Faafetai, faafetai tele i lau tapuaiga. Tuaa sinasina e, aemaise o nai matua e, ia ua lava la outou galuega o lo o outou talosia ai ia le atinaeina o aiga e ala lea i le sailiga a Malo i so o se galuega ma so o se tofi ua totofi ai e le Atua o Sapaota tama fanau o le atunuu. Ioe. Malo le folau manuia Samoa. Lenei ua tatou i ai i le amataga o lenei vaiaso sa, aso gafua lenei ia te au i totonu o Aotearoa nei. Ioe, aemaise, ia, o le aai o folauga. Totonu i Aukilani nei, ua faapena ona tulai mai lo matou aai Samoa i se tulaga maualuga i lenei vaitau aemaise o i latou latou te sailiilia le matagofie o lea aai ma lea aai, ua le gata i Aotearoa, Ausetalia, Amerika, Samoa, le atu Pasefika, le atu Asia Samoa, sole, ua foliga mai ua numera tasi le aai o folauga i Aukilani nei i lona matagofie teuteuina, ia ua lava le gasolo mai. Ia, o le paia ma le mamalu ua le gata ia te oe Samoa potopoto, o so o se lanu, o so o se gagana, o so o se atunuu o le lalolagi nei, lea ua amata ona gasolosolo mai se i o latou molimauina ia le anoanoai o tulaga e pei ona faataoto ai e Lana Afioga i le Alii Pulenuu aemaise o le Pulega o le aai tele i totonu o Aotearoa nei, le aai o folauga, le aai Aukilani nei, lea o lo o pese atu ai Papalii i le tamapaua ae le polago. A, o le fiafiaga lena o le loto i lenei taeao. Ae ioe Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e po o fea lava le matavao. Ioe, o le lalolagi nei o lele o lo o e ai taumalele ai, nopiai ai mo tatou nonofo ai. Le tapuaiga foi i fanua, a, e le sili ae Aukilani, ioe, i ou luma maota ma ou tualaoa, i so o se vaipanoa ma so o se tafa o le lalolagi, lea ua avea ma ou tofi, lea ua avea ma o tatou aiga i so o se atunuu, ua faapena ona tusi i ai le aao o lo tatou Tama o i le lagi, Segae, Sugae, ioe, Alii e, tamaitai e, omai ina o, O e saili manu, saili manuia. Po o fea lava le tafa o le kelope nei, ou te taumulimuli pea ia te oe. Ou te faamanuia ia te oe. O le viiga lena Samoa e. Ioe, e le mafai e upu o Papalii lenei o lo o talanoa atu. Ioe, ona se i o tatou patipatia ma sulaina le viiga o le Atua i Lona alofa faifaipea. Ae o le aso gafua lenei ia te au. Samoa, o lea ua e alafai mai. Ioe, ua e maleifua mai. Ua fagua foi Papalii i le tamapaua ae le polago i le agalelei ma le alofa faifaipea o le Atua. Aso lima lenei. O le aso lima lenei ua i ai le ta folauga ma le ta malaga Samoa e o le toe masina o lenei tausaga 2022. Foi le viiga i le Atua. Talofa e. E ui lava ua afemoe faigamalaga o nisi e pele ma mamae i le paia ma le mamalu o Samoa potopoto ona o le malaga a le maliu ma le oti. Samoa e le atunuu pele o oe o le tagata, o oe o le tagata e atoa ia te oe le talitonuga. O le Atua na foai mai oe ma papali, o le Atua foi i Lana pule faitoatasi e motusia ai mafutaga mafanafana. Ia tau ia ina ia avea lenei foi avanoa taua o le ta polokalame e molimoli atu ai faamaisega, faamafanafanaga i nisi o aiga ua motusia mafutaga mamae ma pele, ia, ona ua valaau le Atua, e le gata i matua, o ni uso ma ni tuafafine, o alo ma fanau, o le soifuaga lena, e fa'i o le matua, e fa'i foi o le itiiti momoto. Foi le viiga i le Atua. Ua amia le toatasi, ae tuua oe ma a'u ma i tatou e toatele. Ioe. Amataga o le vaiaso ma le autu o le lauga faatamapaua ae le polago Samoa. O motugamanatu ma motugaafa. O le tuumusu a Pulotu ia Papalii A i le faaiuga o lena vaiaso sa na se i mavae atu nei, e ao ona tulai ma faasavali le logo. E ao ona ou tufono ma ou tā le lali. Ou te logologo puialiiina ai ia le tapuaiga mamana ma le tapuaiga mamalu a oe Samoa le atunuu e pele i lou fatu. Ioe. Fai mai le autu o le lauga, Papalii le Tamapaua ae le Polago i le aso lima lenei Samoa e ma lau tapuaiga o Tesema 2022. A! O lavilavi o le tuliga. Fai mai o lavilavi o le tuliga ma puaa nifo le fofoa tulou lau faafofoga Samoa. A! O le seuga i le gauta. O le autu lena o lagona ma mafaufauga faatamapaua ae le polago Samoa ia aua lava lau tapuai faafogafoga i lenei teauligalua o le ta polokalame. Samoa e le atunuu pele, afai e te faafofoga e siisii le tai ma galua le gataifale, e sala ina siisii. Mafua i sea? Ua le tasi ae ua atulasi le anoanoai Samoa. O mea ua tulai mai ua fesouaina ai le gataifale i le tafolauga i le matagofie o le amataga o lenei tausaga seia oo mai le taeao liugalua lenei, a, i le avatū ma le aumai. Ua le moe noanoa le tiapolo. O lo ua tuualaga pea le Satani i ou tafatafa ma ou talane. E milomilo le tapuaiga mamana ma le tapuaiga matagofie a Samoa i maota ma laoa, i so o se mea, o so o se faalapotopotoga e oo lava i le galuega paia a le Atua. A, o le upu tautino o le ta polokalame, ua tofu i ai le tiapolo. Leaga o le tofi lena o le tiapolo, o le tofi lena o Satani. Ae ioe Papalii i le tamapoua ae le polago Samoa. I la le tusi. A oo mai faaosoosoga, a oo mai foi ni vaaiga o ataata o tulaga e pei ona i ai le soifuaga ua e folau ma ou malaga ai Samoa, ea i luga o outou ea i luga o outou ao. Leaga ua tofotofoina lou faatuatua ma lou faatuatua Samoa i le malosi o le fili ma le tiapolo e lama i le soifua folau o le Samoa. E lama i ta faigamalaga Samoa a, ae o lenei ua o tai ai i le toe masina o lenei tausaga 2022. Le auga atoa lea o le lauga faatampoua ae le polago. Ma ou manatu ai Samoa e le atunuu pele, a, aumaia le tuumumusu a Pulotu, aumaia le tuumumusu a le laueleele ma galu o le vasaloloa Samoa e, a, e maua ai manatu, e maua ai lagona, e momoli atu ai se faatauvaa o Papalii i le tamapaua ae le polago aua lava lau tapuai faafogafoga Samoa. Liuliu ala maia ou fofoga, oe le atunuu pele. Usi le maimoa, usi le silasila, usi lau faafogafoga tapuai i le tuuafaatasiga o lagona o le tuumumusu, aua le autu o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago. Fai mai o lavilavi o le tuliga. Ma puaa-nifo le fofoa Samoa e a, aua lava le seuga. Ae o le a se i agai muamua se faamatalaga a Papalii i le tamapaua ae le polago leaga ua matauina i fesootaiga faaneionapo i api o outou fofoga ma ou foliga Samoa, a, sa faita ua fua se tapu. Sa faita foi i Samoa ua i ai se lagona ua solomuli ai le tagata sa tausalaina. O se tagata sa faapena ona outou molimauina maimoaina ia tulaga e pei ona malaga atu ai lo tatou atunuu pele o Samoa a i masina ua tuanai atu, ma moli ai i luma o le Faamasinoga i totonu o le ta atunuu Samoa ia, ona o tulaga lava e pei ona i ai i ona po nei i le avatu ma le aumai o upu pepelo faifai, o upu e faapena ona milomilo ai i tapuai faafogafoga a Samoa, ae agai lava le taufaaleaga i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le auvaa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi o le Faigamalo ua filifilia e Samoa, ae faamanuia i ai le Atua o Sapaota. Mai fea fetu? E le fou le igoa i lau tapuai faafogafoga Samoa e. Leaga sa ou tuualaga ma ou tautala, a o e faafogafoga tapuai Samoa e, e le o sesi le atalii lea. O se atalii sa sulufai mai ia Papalii i ni lagona, se fautuaga, se tuumumusu. Ioe, i le galuega faasalalau, i le galuega faatusitala, na fesoasoani i ai Papalii i lenei e talanoa atu. Ae ua le tusa ai ia tulaga e pei ona i ai mai fea fetu ma le tuumumusu faatamā. Na ou talanoa i ai i alofaaga molipo Samoa e. Ioe, e tusa ma lana galuega fai, lea o lo o pese ai nei ma tapisa ai nei. Mai lava i le tasi o aai tele i Ausetalia, i Sini Samoa e ma lau tapuaiga. Mafua i se a ua ou toe oo i ai se faamatalaga a Papalii i lea foi taulealea o le ta atunuu, tulou suafa ua faapaleina ai, leaga e manumanu Papalii i tulaga i suafa maualuluga o aiga. A. Ua faaafu faapale, faasei, faaula ai e aiga tagata faapenei, ae foliga mai o latou loto. A. Ua le o lea le silafaga paia a le Atua, ua le o lea foi le faafogafoga tapuai a Samoa, ua le o lea foi le taumulimuli a Papalii i le tamapaua ae le polago. Sole, sugae. O le mafuaaga lea ua tusia ai e Papalii le ulutala o ona mafaufauga i le taeao lenei Samoa e, ma faatusaina i latou nei Samoa ma lau tapuaiga, o lavilavi o le tuliga. E ou i i, ou i o, ou i i, ou i o. Ioe. Seia oo lava ina o latou puevaiina puaa aivao po o le puaa nifo laueleele Samoa e, le seuga lena a le tautai matapalapala ma le folauga o sailiga o le manu o le vao. O i latou e latou te faia lea faiva Samoa e. Ioe. Lavilavi ia. O le mea e fia faamanatu i le tuualaga a fetu mai fea Samoa e ma lau tapuaiga. O le fesili a Papalii, O ai oe lou lavilavi tulou lau faafogafoga Samoa e? O ai oe lou lavilavi ua e ou ai i ou i o ma e faapea mai, A, ua ta le taimi e aumai le malelega i Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le ta Malo Tutoatasi o Samoa? O ai oe? O ai oe mai fea fetu? Ua e fesiligia ai, ua e tauanauina ai se malelega mai Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa? A, i lou faapea mai ua tatau ona tulieseina Lana Afioga i le Faamasino Sili o le ta atunuu Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. Se fai le matautia. Na sao mai mai fea i le Faamasinoga na alu atu i ai ua manino lau tapuaiga Samoa e? Ioe. Ona o malu o le Malo sa o latou gafataulimaina ia le mataupu ma moliaga, ma le lē atoatoa Samoa e, ia o tulaga e pei ona i ai molimau. Na tuuina atu e le Failautusi o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma i latou ua nofo tapena, nofo sauni e molimauina le mataupu ua mai fea. Ae o le a le mea na tupu? Na totolo ai i tua tiapolo e Satani i le galuega fai ma le galuega ua taulimaina e malu o le ta atunuu Samoa. Lea la na manino ai le tulaga, ua toe sao mai mai fea? O le upu tautino a Papalii i le tamapaua ae le polago, o avanoa e taua. E ese le taua o le avanoa mai fea he ua e mamulu ese mai ai mai toese i Tanumalala. O le upu tautino lena. Sa ou manatu i le tatalo i le Atua o Sapota ia avea lea ma aoaiga i lou olaga. A o ai oe lou lavilavi? Ua e tuualaga ai ma e faapea mai, a o tapuai Samoa potopoto, paia i aiga ma tama, tama ma aiga. Tumua ma Pule Ituau ma Alataua o Aiga i le Vai, i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ae a le faafogafoga tapuai a feoi o le Talalelei ma e faapea mai, Ua tatau i Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa ona aumai le malelega ina ia faateaeseina, tulieseina ia Lana Afioga i le Faamasino Sili o Faamasinoga o lo ta atunuu. Samoa ma lau tapuaiga. Ua manino tulaga e pei ona tofia ai lea tamalii o Samoa ua avea nei ma Faamasino Sili i totonu o le Faamasinoga a lo ta atunuu ma lau tapuaiga mamana. E toeitiiti 2 tausaga o tuufesili le au tusitala, o nofo tatali le atunuu ia Tuilaepa i le tofiga o le Faamasino Sili, lea ua tulai Matagiolo, lea ua tofia ma tulai i le taimi lenei. e tauaveina le tofi Faamasino Sili o le taeao. Toeitiiti lava 2 tausaga. O le a le tala a Tuilaepa sa e faafofoga ma ou faalogologo Samoa ai? O lo o ou faatali i le musumusuga a le Agaga mai o, le Agaga o le Atua. I se tasi e talafeagai, i se tasi e faamaoni, i se tasi e atoa i ai tino o le tama i lana galuega fai i le tofi Faamasino Sili o le taeao. Na tali le Agaga o le Atua ia Tuilaepa. O le upu tautino lea Papalii i le tamapaua a Ailepoa. Na tali le Agaga ma le musumusuga a le Atua ia Tuilaepa, Tuilaepa, totofi sa tui, sa tiu tulou, e avea ma Faamasino Sili o le Malo Tutoatasi o Samoa. Tulai mai. Ua manino le atoatoa o le galuega, o le tofiga Samoa a le Agaga o le Atua. A o ai nei lavilavi e pei o oe fetu mai fea? O ai ea nei lavilavi e ou i i ou i o, ua le gata ia te oe fetu mai fea, a o le isi foi ulugalii o lo outou faapena ona outou galulue faatasi e faatino Le manaoga o le taitai o le seuga i le gauta. Kolei ma faatu. Ua ova le le mafaufau. O ai outou tou tuualaga ai? Fea kou te omai ai? O ai na faatonua outou i outou lagona le mafaufau, tou te fesiligia ai le malelega i Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo? Samoa ma lau tapuaiga. Tau lava ina ou faatepa le tapuaiga mamana a oe Samoa e i le aso na toe faatautoina ai Lana Afioga i le Tama Tauaana, Lana Afioga i le Tuiaana, Tuimalealiifano, Sualauvi le lua Samoa e, ina ua toe filifilia ma tuu atu i ai le ioega ma le tasi a le Faigamalo filifilia a Samoa le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A! Afio maia, afio maia e faaauau le isi 5 tausaga o le Nofoaiga. Ese le moni o lea tofiga Samoa. Ae a le malelega i lana afioga i le aso na faatauto ai? Na faatoese mai lau tapuaiga Samoa. Ioe. Na faamaualalo lana afioga i le Ao Mamalu o le ta Malo Tutoatasi ia te oe Samoa Potopoto i le aso na faatauto ai, e mafua mai i tulaga e pei ona fetosoaina ai faapautolo loi le paia ma le mamalu o Samoa ina ua uma ma maea le faiga filifiliga a Samoa i le aso 9 Aperila 2021, faiga palota a le ta atunuu. Mai lea malole, malelega faatoese Samoa e ma lau tapuaiga e le galo ia Papalii. Na saasaa ai ma malele ai lana afioga i le Ao Mamalu o le ta Malo, a faamalulu atu. Ona o tulaga i fatia ua alu, na noanoatia ai laulu o le taumafai ma le lagona i le tonu ma le amiotonu. A lea na tuusao lagona o lana afioga i le Ao Mamalu o le Malo. Ona o le faatonuga, ona o le tuumumusu, Ona o le fautuaga. Ai. A ka Malo mai pa. Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Na ia tata'i solo ai faia o le aloalo, le tofa, le moe, le faautautaga i lana afioga i le Tama a Aiga, le na tulai mai i lalo o lana tofiga i le 5 tausaga ua tuanai atu, e avea ma ao mamalu o le ta atunuu. Ia, tau lava ina ou toe faatepa i ai lau tapuai faafogafoga Samoa. Ae ua tuumumusu pulotu i lou faatauvaa. Leaga e le manogi, e manuleaga. Lagono i latou nei o lo o tuualaga ma faavevesi ai le matagofie, le fealofaniga o Samoa i o latou manatu ma o latou lagona, e ao ona ave i ai se faamatalaga. Ae o le. le fesili tele lena a Papalii i le tamapaua ae le polaga o Samoa, mai fea fetu? Kolei ma Faatu, outou nei o lo outou tafua le afi. O outou laulau faiva tulou lau faafogafogaaga Samoa e ua sasao mai ai le afi o le malaia. Ae o le tala Papalii i le tamapaua ae le polago faafofoga ma molimau Samoa potopoto ia te outou nei. A, le afi lena e toe tuu ifo i outou ulu. Le afi lena e sana mumu ai pea outou laulau faiva. Leaga e le malamalama Papalii i le tamapaua ae le polago. A, o ai ea nei tagata? O lavilavi ia o le tuliga Samoa. O lavilavi nei o le tuliga. O i latou lava o puaa nifo ma puaa aivao, tulou lau faafogafoga Samoa. I le seuga a le tautai o le gautaala. O le tumumusu o Papalii ia te outou nei, tuu. Leaga ou te le iloa po o ai outou. O lo o tapuai faafogafoga, o lo o tapuai matau Samoa. I outou lagona faavalevalea le aoaoina. Ua outou tautala ai ma foliga mai tou te faatonuina le tofa faatupu i le malelega i Lana Afioga i le Ao Mamalu o le ta Malo Samoa. Talofa e. Talofa e ua le iloga se mea e o i ai lavilavi o le tuliga Samoa. A! E mafua mai o le taitai o le tuliga. O le upu tautino lena. Au i ai pea i le mataupu o lavilavi o le tuliga Samoa ma lau tapuaiga. Tau lava ina ou faatepa lau tapuai faafogafoga leaga o ni mataupu ua tapisa ai lo ta atunuu i le avatu ma le aumai. Ae le o solomuli ai Tuilaepa, e le o solomuli ai Lealailepule Rimoni. Ua tutuli i laua i tua. Ioe, faasalaina i le 24 masina Samoa ai, mai le Palemene mamalu o Samoa. O ai se fia faalogo o oe Samoa ma Papalii lenei i lagona o tagata ua faamaonia le soliga o le Tulafono? Ae ala foi ona tapisa le ta polokalame i lau tapuai faafogafoga Samoa, e pei lava ona ou fai atu ma ou tautala, e molimauina e oe Samoa le atunuu pele e le fou le taumulimuli a Papalii i le tamapaua ae le polako. Ua fano le fia o tausaga o taumulimuli ai pea ma milomilo ai le faatauvaa o la outou auauna lenei i le polokiki ma upu fai o le tatou. Ioe. Ae o lea lava o lo o tapisa le tamaloa mai Lepa. Tapisa atu ai ma le isi tamaloa mai Faleata i le tolu. I le faaaliga o la lagona Samoa e ala i tofiga, ua totofi ai e le Faigamalo aemaise o le PSC a le ta atunuu. A! E to le pulou o Papalii ma faalo o Papalii i le tofa poto ma le faautautaga loloto. Leaga e maitauina tamalii ua ave i ai le tofiga aemaise lava o le soifua maloloina o le ta atunuu o Samoa e ua lava tapena, ua lava aoaoina, le silafia le iloa, auā le Matagaluega e pito sili ona taua iā Samoa i lou soifua folau ma le ola faatauvaa o Papalii, soifua maloloina. Ese le taua. A o lea tapisa ai nei vale tulou lau faafogafoga Samoa. Lavilavi ia o le tuliga o lo o taumafai nei. Ioe, le ta polokalame Samoa. A! E ao ona faasaosao o latou ala i le avatu ma le aumai e ala i le tuualaga. Fai mai se tasi o tusitusiga na oo mai ia Papalii i le ta polokalame, Papalii, aisea lava e te saga tuualaga ai, ae ua le tuu mataupu i taitai o le ta atunuu? Lea lau tali i Samoa. Molimau oe Samoa i le tali o Papalii. O au o le tagatanuu o Samoa. O Papalii lenei e talanoa atu o le matai Samoa. O Papalii lenei e talanoa atu Samoa e ma lau tapuaiga, o le matai osi aiga. E tautua i le olaga atoa aua Samoa ma lona atunuu. E alofa Papalii i alo ma fanau o Samoa. Ae o le taleni a Papalii na foai mai e le Atua o Sapaota, e ala tuualaga lena. Ia, le aiatatau faa-faavae na o Papalii. Lea la i ona talanoa. Ia, mafua i se a? Samoa e ma lau tapuaiga. E ogaoga upu na lau ai oe ma a'u lenei. E ogaoga faamatalaga na faatusa i ai oe ma a'u lenei e Tuilaepa le tamaloa mai Pa o tulai mai le foe. Na lalau ai le paia potopoto o Samoa ma le faatauvaa o le auauna lenei e talanoa atu. O oe ma a'u o tagata tataa. Se vale le mafaufau. E le o se taui ma sui le galuega a Papalii lea e fai. Leai. O lo o faaali le finagalo o le atunuu o lo o tusitusi mai ma le tuumumusu o Pulotu, aemaise o lagona tutupu ae o le ta polokalame Samoa e molimolitai ai se tuumumusu ma se aveave. Le tali lena o le faafesili. Ai tapisa a Tuilaepa, le tapisa a le Lealailepule Rimoni. A, se gae fua se tapu, fai se malologa. Ua tulieseina oulua mai le Palemene mamalu o Samoa ma le Fonousu a le atunuu. Ona o lagona ia. Le avatu ma le aumai i Samoa. Ua le gata ua fesiligia ai le maualuga o le tofiga a le PSC, aemaise o le ioega a le Kapeneta mamalu o le atunuu i lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma lona auvaa. Ae ua le fesili ae Tuilaepa i lona loto i fale ma tofiga sa ia faia. Tofiga na fai e Tuilaepa totofi ai lona atalii e pulea tupe a le atunuu, ae Palemia Tuilaepa. Tofiga a Tuilaepa na tuu ai le isi afafine o Tuilaepa i le siosiomaga, ae Palemia Tuilaepa. Le tofiga a Tuilaepa o lo o i ai pea lava le pule ma le suetusi sili. Tulou le tamalii. Ae leaga o le atalii faaleagaga o Tuilaepa. O le atalii faaletulafono o Tuilaepa. Avea ma suetusi sili o le tatou. Se amiotonu la? E le o se amiotonu. I lea Samoa e na mafua ai ona taai faafala e Tuilaepa le tofa, le moe ma le faautautaga a le ta faigamalo ona ua ia te ia le malosiaga, le power. Lea la e toe taumafai mai i le tilotilo mai, a o tofiga mai le agaga o le Atua, lea ua totofi ai lea tamalii, tupu ma tamalii o le tatou tama fanau a Samoa. Ua lava aoaoina i lea matata ma lea matata, a aumai lo latou silafia, aumai le poto ua o latou maua, aumai le atamai ua tuu i ai e le Atua o Sapaota, auauna tautua ai Samoa ma ona tagata. Lavilavi o le toniga, ou i, ou i o Samoa. Tau lava ina toe fia pai se faamatalaga a Papalii i tulaga a leaga na toe oo i ai le talanoa a le Lealailepule Rimoni agai atu ia Kolei ma faatu le ulugalii ua malaia lea o lo o faia le polokalame i totonu i Sini i Ausetalia Samoa. Agai atu le susuga i le Papalii John Taimalelagi, tulou le uso, tulou le suafa, tulou le atamalii ua silafia uma e Samoa le mea na tupu. Na tuli faamalosi ese ai e Tuilaepa. Tuli faamalosi ese ai ma taumafai i latou e oo lava i le Minisita o Faamasinoga i lea vaitau Samoa. A, kiki i fafo. Mafua i se a? Taumafai atu le susuga i le Papalii e talanoa tautala i le amiotonu, tetee ona o le amiotonu. Tetee i le faatonuga a Tuilaepa, ona e alofa ia te oe Samoa ma au nei e talanoa. Talofa e, ae tuli ai i fafo. Lea la ua toe foi atu. Apalai, na ala ona talia e le PSC le tusi talosaga i le susuga i le Papalii Ioane le Papatiso. Ioe, leaga o le igoa fou lena o le tama ua uma ona faapale i ai Papalii. Ioane le Papatiso, sau toe alu toe papatiso tumuai tagata ua agasala i Samoa. Lea la, ioe, e manino tulaga i le PSC a le tatou. Ana seanoa i latou ua tulai mai Matagiolo, ua tofia i tulaga aua lava le puleaina o tagata faigaluega o le ta atunuu Samoa e latou te silafia e agasala le tama lea. O lona uiga e leai se mea o le a alai ona tuu mai le avanoa e malaga atu ai se i faatalatalanoa le avanoa. A o le a le mea na tupu? Leai se faia. Fea la mea o i ai le faamaoniga lea o lo o faapea ai pepese ai Tuilaepa ma le Lalimoni e le momoe? Tala lea. E le solomuli. E le tuua gugu e le vaega lenei pe afai ae toe tulai mai le susuga i le Papalii Ioane le Papatiso, tai ma le lagi, a fele i le tofiga ma le avanoa ua toe faasalalauina i totonu o le atunuu. E vaai ai, taui ma sui, o lavilavi lava ia o le tuliga Samoa. O lo o ou i i, ou i o, ou solo. Afua i se Leaga o lo o latou tutuli le puaa ua silisili o latou ifo e faananau i ai. Ia, puaa le fofoa o lo o faapena ona taavao i le vao matua ma le vao maoa o le ta atunuu Samoa e ua faaleaga ai. Ua oo lava i mea toto. Ia, ua leaga fai ai ia mea toto a le aufaifaatoaga a le ta ona o le malosi o puaa nifo le fofooa Samoa o lo o taavao solo i ai, ae o lo o ou solo ai lavilavi o le tuliga. Ua manino lenei vaiaso sa Samoa e tulaga e pei ona tali ai lana Afioga i le Fofoga Fetalai, Susuga i le Papalii Lio Taeu Masepau. Ioe. Ova ma le masina talu ona avatu le tusi ma loimata a le Sui Taitai o le Vaega fai mai latou te puipuia le aiatatau o tagata, fetalaiga ia Fonotoe Lauofo. Tatalo atu ai le susuga i le Papalii i lana Afioga i le Fofoga Fetalai se i fai se fuafuaga i le tofa ia Tuuu Anasii Leota e le gata i lea, o le fetalaiga i le igoa matua ia Ale Venaale. Lea la ua tali mai ia lana Afioga i le Fofoga Fetalai. Leaga la ua le taua le tusi na fai e Tuilaepa, leaga e le o toe amanaiaina se tusi, se tala a Tuilaepa e le Afioga i le Fofoga Fetalai le Susuga i le Papalii. Ua manino lelei le faasalalauga a le Fofoga Fetalai. Ua manino foi aulape o le faasalaga ua tuuina atu ia Tuilaepa ma le Lealailepule. Sa le maota, sa le tautala, sa le ee, a vai le manaia o le mea. Sa le malae ona toe soli le mutia, sa le laueleele, sa le ea ona toe magavaina, mea uma ia e i totonu e liolio ai tiafau i le Maota Fono o Samoa ua sa ma ua tapu i le 24 masina. Lea la faatoa tali lana Afioga i le Fofoga Fetalai Samoa, ua lelei. Ua tuuina atu le tusi a lana Afioga i le Fofoga Fetalai i le fetalaiga ia Ale aemaise fetalaiga ia Tuuu i tulaga lava o Tulafono o Faiga Palota. Ua manino foi le tali na faasalalauina e le fetalaiga ia Ale, Vena Ale, aemaise foi o Tuuu i o la lagona, o laua ua faamavae mai ia Tuilaepa ma le Heropipi. e le i ai le la faamavaega i totonu o le Maota Fono o Samoa. O le manaia o le fetauiga lea Samoa. A, o loa i le Tulafono. Lea ua aumai e tusa ma aiaiga o le Tulafono faatino. Ia, faatino tulaga e ao ona faatino e Lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. Ae o lo o maua ai auala, maua avanoa e i laua nei, momoli le mataupu i le Faamasinoga. O le Faamasinoga e aumai ai le tali sao, le amiotonu i tulaga e pei ona faamavae mai ai laua mai a Tuilaepa ma le Heropipi, aemaise le nofoaga e tapuvaetasi i ai lea foi Vaega Faaupufai a le ta atunuu i Petesa i Soli. Ioe. Ua na o le fetalaiga ia Ale ma le fetalaiga ia Tuuu ua aafia i le tusi lea ua manino ua tali mai ai lana Afioga i le Fofoga Fetalai. E le o aafia ai i le tusi lea ia le fetalaiga ia Maʻu, le tama fai pisa. Leaga e eseese taimi na go ai le aualii ia, ioe, solo lelei loimata o Tuilaepa ma le vaega, kisi o latou i le ala fau o Papa Stui ma faapea atu, lava lena, matou la o, si ou tiga o matou maka ia oe. O le eseesega lena, ioe, o eseesega na o taimi. Ae aua ne i galo i lau tapuaiga Samoa, o le aso 20 o le masina lenei, e usu i ai le fonotaga mulimuli o le tausaga lenei a le Palemene mamalu o Samoa, e lote ai le avatū ma le aumai ia tulaga lava e pei ona i ai, a lavilavi, ioe, o le tuliga o lo o faapena ona ou i i, ou i o, ou solo i o latou lagona e faatapisa ai, faavevesi ai le matagofie o le alofa i le tapuaiga nonofo a oe Samoa potopoto. O le matauga a Papalii i le tamapaua ae le polagu o lo o i ai i le taimi lenei. I le matautia, i le matautia Samoa, a, o tuulaga o lo o faapea ona tuualaga ai pea Tuilaepa, Sailele Malielegaoi. O lo o tuualaga ai pea Lealailepule Rimoni. O lo o tuualaga ai pea ma vale nei. Pei lava ona fai atu, pai, vale nei. Lavilavi nei o le puliga o lo o faapena ona le iloga se mea e ou solo i ai. Lea i ai ma le ou a mai Feafetu. Lea o lo o i ai ma le ou a Kole ma Faatu. Tautia, tautia le mea ua fai e nei tagata Samoa e i le matau nonofo ma le matamata papalii i tamapaua ae le pola. Talofa. O le upu tautino o le ta polokalame, a, po o fea lava e agai i ai le tuliga ma le sailiga o le puanifo le foa o le togavao Samoa, e maua lava e lavilavi. E maua lava e lavilavi e le tuliga. Ona a lea? O le a le tali o le lavilavi o le tuliga Samoa? Tulou lau faafogafoga. Ua na o fatu le fofoa o puaanifo e tali ai ma tuuina atu e le matai o le tuliga, aua lava lavilavi o le tuliga o lo o ou i i, i ou i o, e pei ona i ai lenei vaitau Samoa. E faapena uma le mea e maua e oe mai fea fetu. E faapena uma le mea e maua e le ugaalii lea o lo o pepese mai nei i le maota o le tevolo. Ua na o fatu le fofoa, tulou Samoa ma lau tapuai faafogafoga. O le puanifo e tuu i ai e le matai o le tuliga, e tali ai le tautiga ma le tuualaga taufaaleaga, le feei le mafaufau, le ou i i, le ou i o, o lavilavi o le tuliga e pei ona i ai le auga o aute ma le autū o le lauga faatampaua ae le polago i le amataga o lenei vaiaso. Ioe. Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. Ua lagona le faafetai o le ta polokalame i le Atua o Sapaota. Leaga sa tapisa pea ma le mautonu ai le tapuai faafogafoga a Samoa i fuafuaga fai, aemaise o le taumafai pea o Lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma lona auvaa i atinae e atinaeina ai le paia ma le mamalu o Samoa potopoto. Ia mamao ai Samoa mai tulaga sa faapena ona sau ai i totonu o le 40 tausaga Samoa. A, ua na o le sapo lava ma tali. Ua na o le inu lava ma aai i latou sa tulai mai i Matagiolo mo latou aiga. Ae tiai mai le atigi pupu, le penu ia te oe Samoa ma lau tapuai. Ua le o lena le taumafaiga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. 12 itumalo, lea ua manino i lau tapuai faafogafoga ma le maitau o Papalii Samoa, ia lea ua faaauau le miliona aua le poloketi. E taua. Atoatoa tulaga e pei ona manaomia e lana Afioga i le Minisita o lo o gafataulimaina ma le Matagaluega le poloketi o le tai miliona e atinaeina ai nuu ma atunuu ma itumalo o le tatou. Ese le taua. Ua manino tulaga i le taumulimuli a Papalii, ua 24 itumalo. Afai la e 51 itumalo o le tatou, taatia Lepa, taatia Faleata le 3, aua ua no more i le tilotilo a Papalii i le tamapoua a Ailepola. Ae ua uma ona latou taulimaina le tai 200 afe e pei ona matala mai aua lava fuafuaga uma Samoa o le ofisa o lea mea ma lea mea. A o le a le mea lea na tupu ia Lepa? Fai le tufagatupe. E le o manino foi tulaga e pei ona i ai Faleata le 3 i le taimi lenei. O lo o faagasolo pea le galuega a lana Afioga i le Minisita, Tina ma Tamaitai, le Minisita e a ia le poloketi o le tai miliona, le Matagaluega aemaise foi o le Komiti o lo o tutū mai tua i le iloiloina Samoa. A, o le amiotonu le sao ma le saoga, o le faaaogaina o le tai 20,000 na tuuina mai ma faamamuluina mai i le amataga ua lava le amataina o le poloketi, a o lea ua manino ua 12 itumalo. Valu mai le matou motu tele i Salafai. Ioe! Se leaga le motu e fai mea mafai. Leaga le motu e amiotonu ona tagata. Sole, Salafai e, leai, Salafai e fai mea mafai. Malo, malo faafetai, faafetai tele. Itumalo o le motu tele i Salafai, Puleono i Salafai. A, lea ua manino. Lea ua tuuina atu i le valu o isi itumalo ma le fa i Tumua. Vaai le matagofie. Matagofie tulaga e pei ona i ai le naunautaiga o le faigamalo ua tulai mai aemaise lava o le tai miliona lenei Samoa. Leaga o se poloketi ou te taumulimuli i ai ma ou ioeina ma ou talisapaia aua lava le atinaeina o nuu ma afioaga ma ona tagata ma itumalo i lea itumalo i lea itumalo. O ni meaalofa sili ia mo nei itumalo ua latou talisapaia ma sapoina le faagasologa o le miliona i le tausaga muamua e pei ona tuualaga ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A taga'i aʻe laia ai o le tahi. Ioe, i lea fono faavae ma lea fono faavae ma lea komiti o itumalo ua atoatoa 100% le faaaogaina, le faatinoga o manaoga ma moomooga. Tali ma sapo. O meaalofa na o le Kerisimasi. E le o ni paluni e pāpā. Ioe. E le o ni, ae o se meaalofa sili e matimati ai le atinaeina. E folau ai le faatofalaiga, e folau ai le moe le faautautaga o le tuumumusu a le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua lele o lo o i totonu o lea nuu ma lea nuu ma lea afioaga ma lea afioaga o itumalo o le taeao. A! Atiae laia. atiae ai o tatou tagata. Ae a le lumanai o le lalovaoa o Samoa. Samoa e ma lau tapuai. Fai mai a le autu o le lauga Papalii Faatamapoua ae le polago i le amataga o lenei vaiaso sa Samoa. O lavilavi o le tuliga. O lavilavi o le tuliga e ou i, ou i o, ou solo. Ona o lo o faapena ona latou faananau pea Samoa e ina ia o latou pue mauina ma ia mauaina puaa nifo le fofoa o le seuga i le gauta a Samoa e. Alofa tele Papalii i lau tapuai faafogafoga Samoa e. Ae ou te tatalo pea i le Atua ia i ai lana faamanuiaga ia te oe Samoa potopoto. Faamanuia i Taitai o le ta atunuu. Ua le gata i le tapuaiga mamana ma le tapuaiga mamala i lau Afioga i le Ao Mamalu o le ta Malo Samoa, le Masiofo, lau Afioga i le Sui o le Fono o Sui Tofia ma le Faletua, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma lou auvaa, lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, a sui mamalu uma o Taitai o le ta atunuu. Ae a lau Afioga i le Faamasino Sili, Alii ma Tamaitai o le Faamasinoga ma le mamalu o le Faamasinoga o le ta atunuu o Samoa. Lau Afioga i le Peresetene o Faamasinoga Fanua ma Suafa, faamanuia le Atua o Samoa. E le tapuaiga e mai ao sinasina o Samoa seia oo lava i se aupito itiiti o le autinifu. A faamanuia ma saga faamanuia le Tama o i le lagi. Ia ia te outou le filemu o le Atua. Tutuila ma Manua, mai ao māualuluga seia oo lava i mauga iti o lea itu o le ta nuu ma le ta atunuu, aemaise o taitai o Tutuila ma Manua. Faamanuia, faamanuia le Atua o Sapaota. Aufaigaluega totofi a le Atua, agalelei le Tama o i le lagi ma ia i ai pea le lauga. Ioe, i lo outou soifua folau ma outou fofoga, ia, aua lava le soifua faaleagaga o o tatou tagata. Ae silisili lau faafetai ia te oe lea, ia te outou ia, e le paia e o le aiga o Papalii, le tamapoua ae le polago i tafa e fia o le kelope lele ua tatou aiga e tasi, ona o lo outou maimoaina. O lo outou talitonuina o se motugaafa ua tuumumusu atu ai Papalii nei le auauna faatauvaa ua lava lau tapuai faafogafoga, se ua faamalo faafetai. Faamanuia le Atua o Sapaota ia te outou uma. Tuu mai lou lima, tuu mai lou lima, o lau meaalofa sili lena mo Papalii o le Kerisimasi. Subscribe i le ta YouTube channel. Pau lava lea o le manaoga o Papalii, o se lole suamalie. O se meaalofa sili lena ua outou to maia mo Papalii nei tamapaua ae le polago. Ae mai le taimi nei Samoa e lou atunuu pele, ia mana lau tapuai, mana lau faafogafogaaga. O la outou auauna lenei o Papalii Taula Fioivaa. A mo le lua le tamapaua ae le polago. Ka feiloai i se isi aso lako mai. Soifua. Ia manuia oe Samoa.